Mači po. Ideš spavati? Idem lutica. Sutra? Da. Ono ideš danas. Ideš. Dobro, ajde, ako ideš sutra u vrtića, onda moraš sad ići spavati. Ajde tu legni. Tako, evo ja ću gasiti svjetlo. Laku noć. Sad se budio. Se budio? Da. A sad ideš, moraš ići u vrtića. Ajmo se oblačiti, moramo oprati zube. I onda mi idemo... Lutica. Dođi, ne, dosta skakaš. Dum. Ajde, penji se tu. Čekaj. Oprosti. Evo ga, gledaj sad. Gledajte. Idemo.